মাননীয় সদস্য সূৰ্য ৰংফাৰ। Neli. Neli, Surjya Rongphar, Assam Legislative Assembly abangphu nangmansi Arnam amen en pen semedenglo. Aron ateng pen kasonse Bharat kachari aro aron alo aphan neli ning ingthir-et ingthirjir pen kroipo. Lapen neli arpu kikhi kekhan esek keplak keplek, ning keho abe kedun kelangret amo klemklelo. Anparta neli MLA khibom esek madu aphan tame ning kedokde ning chepaklang klesi neli arpu pen rat aphan klempi nangji an amo klempi ponpo pusi Arnam amen en pen pini semedeng denglo.